Nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv los kwv tij neej tsa phooj ywg hmov tshua txhua leej txhua tus yom. Ntawm no kuv yuav los qhia txog tsob tshuaj rau peb cov nyiam nyuj los yog cov nyiam nyuj sib nraus, pub nyuj kom nyuj ho sib nraus thiab yus pub nyuj los yus ho nquag pub nyuj thiab yom. Tsuas qhia rau peb cov paub, peb cov nyiam nyuj sib nraus tau paub hais tias tsob tshuaj no nws kuj ho siv tau muaj txiaj ntsim rau tus nyuj los yog muaj txiaj ntsim rau yus li cas thiab yom. Ces tsob tshuaj no nws kuj yog ib tsob tshuaj ntsuab thiab ces nws yog kuv kuj tsis paub npe hais tias yog ib tsob tshuaj dab tsi yom, tiam sis mas raws li kuv kuj pub pub los nws kuj zoo ib yam, nws kuj siv tau thiab ua tau hauj lwm rau yus thiab yom. Ntawm tsob tshuaj pub nyuj no no ces nws nyob rau ntawm tej lub teb chaws tej zaum nej kuj puas paub lawm thiab yom, tiam sis mas tej tug nej kuj paub lawm los kuj thov zam txim thiab. Ces kuv ho muab tham rau tej tug uas tsis tau paub no los lawv ho tau kawm thiab yom. Tsob tshuaj no ces tej thaum koj mus nkag tom hav zoov vom los yog tias tej tug nej twb pom lawm thiab no ces thiab nej twb paub yus zam lub txim ntau ntau na, ces koj nkag mus tom hav zoov no ces koj kuj pom cov nplooj zoo li no ua tsob nroj tsis loj thiab tsis me thiab ces tsob zoo li no xwb yom. Ces koj kuj de coj los, koj de tau li cas los haj yam zoo nyob ntawm koj tus nyuj, yog tias koj tus nyuj noj no ces koj kuj muab pub rau nws kom ib hnub li ib pluag ntawd yom. Ces koj muab pub ib hnub ib pluag li ntawd ces koj pub puas koj tib kom theem li ib hlis no ces koj tus nyuj ces nws kuj txawv qhov qub tuaj na. Yog tias koj nrhiav tau thiab koj pub yog no ces koj pub puas koj tib li ib hlis ntawd xwb ces koj de los ces koj cia li muab pub xwb no, koj pub puas koj tib li ib hlis ntawd xwb ces koj tus nyuj ces yog tias nws nrau no los nws yeej nrau lawm. Raws li kuv tau pub mas kuv kuj pub, ces kuv kuj pub pub ces kuv kuj tso pub ib tug me nyuam nyuj ces nws kuj tsis nrau, tiam sis mas kuv kuj twb pub tau ib tug ces nws kuj ho txawj txawj thiab yom, nws kuj ho paub paub kub me ntsis thiab. Thaum nws nyuam qhuav, thaum kuv nyuam qhuav pub ntawd ces nws tsis nrau na, tiam sis mas kuv pub pub nws tau ib hlis ntawd ces nws kuj nrau nrau paub paub kub thiab yom, ces nws kuj nrau paub kub thiab nws kuj nrau rog rog thiab na, tiam sis mas nyob ntawm nej mus nrhiav yog nej mus nrhiav nyob rau tej kwj ha txias txias nws yeej muaj kawg yom. Li ntawd, ua tsaug ntau, kuv los ntsib nej li no xwb.